Дәшті ғыпшақтағы 100 жылды қала сапырынан соң қарашаңырақ қайыра қазаққа келді. Тәңірем сол қарашаңырақтың бейлігіне тағы да орысқан тұқымын лайық көргіндей. Енді сол қарашаңырақты ақбілектің күшімен, ақ найзаның ұшымен қорғай алмасақ, сақтай алмасақ, бізге сын әрі серт. Жәнібек, дүниені қаһармен титіреткен кешегі Шыңғыс бабамызда кісі басынан келді мұнара тұрғызған әмір темірде жаңа ғана өзің айтқан ақбілектің күші ақ найзаның ұшымен билеген жоқ осы жұртты. Қайда кетті сол ұлыстар? Есіңде болсын, Жәнібек. Қаны ұстап келгендер қандай ұлыс құрса да қанға батырып тынады. Біз басқа жолмен жүреміз. Ол өзге жұртқа жаулық сағынбай, өз жұртыңа жау келтірмей, бейбіт заман орнату. Біздің ендігі мұрат мақсатымыз осы болу керек. Жөн айтасыз, Керей аға. Жөн айтасыз.